Тамактэк улон нуналлы сӥзьыса висёнъёсты алонъя элькун центрысь ӧнерчиос предприятиос, огазеяськонъёсын нимысьтыз акциос ортчытъяло. Туннэ соос Ижкарысь «Купол» заводын ужазы. Тамак кысконлэсь урод палзэ валэктэм сяна, эмчиос мылкыд карисьёслэсь тазалыксэс но эскеризы: сюлэмлэсь ужамзэ, син давлениез, озьы ик вирысь угарный газлэсь кӧня луэмзэ. Ӧнерчиос кышкыт лыдпусъёсты шараяло. Тамак кыскисьёслэн шокан ёзвиоссы котыре ӵемгес кырмисько сюлэм, сэр но лек пыктос висёнъёс. Кылсярысь, ты ракен курадӟисьёс пӧлысь 80 процентэз тамак кыскисьёс луо. От курения также может быть рак органов ротовой полости, языка, губы, щёк, внутренней поверхности, рак гортани, трахеи, бронхов. На сегодняшний день смертность от рака лёгких, бронхов и трахеи занимает первое место среди всей смертности от онкологических заболеваний. Куд-ог эмъяськонниосын урод сямлэсь куштӥськыны юрттонъя нимысьтыз школаос усьтэмын. Вань соос Ижкарын. Озьы ик кабинетъёс ужало Алнаш, Вавож, Эгра, Кез, Кияса, Пичи Пурга, Дэри ёрос больницаосын. Кылем арын сыӵе школаос пыр 1200-лэсь ятыр адямиос потӥзы. Отын тамаклэсь куштӥськыны мылкыд карисьёсын нимысьтыз ужало наркологъёс, психотерапевтъёс. Наркологъёс пусъё: тамакез воштӥсь электрон сигаретъёс но мукет кыскон суретъёс тамак сямен ик тазалыклы бадӟым изъян ваё. Нош психотерапевтъёс шуо: туала вакытэ вань нюръяськонъёсты пумит но модно луэ тамак кыскон. Соин ик нырысь-валысь бадӟым саклык висъяны кулэ нылпиослы, лэсьтоно ваньзэ, соос тамак кыскон борды медаз басьтӥське шуыса. Алыны капчигес, нош куштӥськыны урод сямлэсь унолы секытгес. Светлана Добрякова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.